dans la lumière. Où sont les racines du monde? D'où viennent le jour et la nuit? Pourquoi la nuit est-elle noire? Pourquoi les étoiles scintillent-elles? Alors, qui a créé les saisons? Les étoiles pourraient le dire, les pierres s'en souviennent encore, les arbres le savent aussi, les animaux sont omniscients, et tu le sauras aussi si tu écoutes la nature. D'où viennent les montagnes? Pourquoi la mer gonfle et roule? D'où vient l'eau de la source? D'où vient la lumière à l'aube? Et où va-t-elle la nuit? Que disent les arbres dans le vent? Pourquoi le faucon est-il brun? Et le cerf court dans la forêt? Et le saumon cherche la source? Pourquoi l'ours dort-il en hiver? Qui a cultivé les plantes? Qui fait voyager les nuages? Pourquoi es-tu né? Où étais-tu avant de naître? Étions-nous frères à d'autres moments? Qui te guide sur le chemin? Quel sera l'hiver de ta vie? Et que se passera-t-il alors? Écoute les étoiles, les pierres, les arbres et les animaux. Ils te donnent la clé des mondes et tu comprendras cette chanson. L'histoire se dessinera dans vos esprits. Ici et maintenant, dans ce monde qui est le nôtre, ce monde qui est perdu, ce monde où le loisir passe avant tout, ce monde où l'homme est capable de détruire tout ce qu'il touche, même ce qui est lui est nécessaire pour vivre. Ce monde où l'on pollue les rivières, où l'on massacre la terre, parfois même nos frères. Ce monde, oui, il y a ceux qui voient, ceux qui entendent, ceux qui ont bien compris qu'il fallait changer de voie. Mais comment faire? Comment trouver le chemin vers plus d'harmonie, vers plus d'amour, vers notre terre-mère qui nous porte depuis tant de temps? Parmi ceux-là, il y a une femme qui s'appelle celle qui rêve. C'est le nom qu'on lui a donné au village, parce qu'elle rêve, voyez-vous, elle rêve toujours et sans cesse. Elle regarde le ciel et les étoiles et ses merveilles de chaque instant.
Elle court avec les enfants, elle pleure avec les vieillards. Elle est là quand ils passent de l'autre côté de la porte, dans cet autre monde où l'on ne revient jamais. Celle qui rêve, elle voit des choses que personne ne peut voir. Souvent on lui dit qu'elle est folle, souvent on lui dit qu'elle ne fait que des choses insensées, qu'elle est folle. Oui, mais celle qui rêve ne les entend plus. Celle qui rêve regarde autour d'elle, elle voit ce monde qui est le nôtre, et elle pleure. Un jour, elle décide de mettre le chemin sous ses pas. Et quand celle qui rêve marche, prend le chemin, cela fait elle marche sur le chemin. Elle marche si loin qu'elle arrive à cet endroit où à l'horizon on voit un arbre immense. Il est si grand, il semble porter le monde. Elle décide de se rendre là-bas, vers cet arbre immense. C'est son chemin, c'est sa voie. Elle s'avance, petit pas après petit pas. Plus elle s'avance, plus elle se rend compte que cet arbre est de plus en plus grand. Il est tellement grand qu'à l'intérieur de son tronc, il y a une grotte. Elle se dit que là, elle sera à l'abri pour passer la nuit. Elle entre dans la grotte, sombre, obscure, là au milieu de cet arbre immense. Dans la grotte, elle voit quelque chose qui brille dans un coin, quelque chose de pâle. Elle s'approche pour découvrir que cette chose qui brille, immense, c'est un grand serpent blanc, lové au creux de la grotte. Il dort ici depuis tellement de temps, depuis tellement de temps. De la luciole. Il y a bien des lunes, la luciole n'était pas une luciole, c'était une étoile qui s'appelait celle qui oublie de scintiller. Elle faisait partie de la nation des étoiles et notamment de la constellation de la Grande Ourse, connue chez les Amérindiens sous le nom de Grand Bison. Elle avait 7 sœurs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Les 7 étoiles de la Grande Ourse. Qui avaient une mission bien propre à elle, celle de rappeler à nous êtres, tribus des êtres à 2 jambes, les 7 directions sacrées. Le nord, le sud, l'est, l'ouest, le ciel, la terre, mais aussi l'intérieur. Malheureusement, pour celle qui oubliait de scintiller, elle n'avait pas de mission à elle, et souvent elle en oubliait de scintiller, d'où son nom. Elle allait souvent se balader dans la nation des étoiles, elle allait voir la constellation de Sirius, l'étoile la plus brillante du ciel. Elle allait voir aussi Orion. Elle allait voir la constellation du Lion et Régulus. Elle allait voir aussi la constellation de la Lyre et la constellation de l'Aigle, où elle avait rencontré un grand-père qui lui racontait des histoires et qui lui chantait des chansons. Il lui avait appris justement une chanson qui s'appelle Aguila, qui veut dire aigle. Et dans cette chanson, cela veut dire « De loin j'entends un oiseau qui chante un chant d'amour, c'est un grand-père qui chante un chant d'amour. » Et je vais vous la chanter.
Aguila, Aguila, Aguilé. Aguila, Aguilé, Aguila, Aguilé. Aguila, Aguila, Aguilé. Aguila, Aguilé, Aguilé, Aguilé. Deselero, oigo. El canto enamorado de un pájaro. Ese pájaro es un abuelo que canta enamorado. Águila, águila, águila. Águila, águila, águila. Águila, águila, águila. Águila, águila, águila. Canta, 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 canta. Vous pouvez chanter avec moi. Águila, águila, águila. Águila, águila, águila. Águila, águila, águila. Águila, águila, águila. Notre pays est source de la guerre qui s'écoulait encore, mais moi jamais trahi. Notre pays de rame forestière qui célèbre l'accord du jour et de la nuit. Seuls nous sommes les âmes et les hommes. Marchons sur cette terre en quête de lumière. Certes, nous sommes étoiles dans la pomme, enfants de la polaire, voguant en l'univers. Notre pays est pays de clairières qui livrent leur payeur aux lèvres réunies. Notre pays, c'est aussi la matière, c'est l'œuf de l'aurore que couvre son esprit. Seuls nous sommes des femmes et des hommes. Marchons sur cette terre en quête de lumière. Certes, nous sommes étoiles dans la pomme, enfants de la polaire, voguant en l'univers. Notre pays est pays de sanctuaire, la belle qui danse s'appelle poésie. Notre pays, par le crâne des cerfs, crâne de les trésors forgés par son génie. Seuls nous sommes des femmes et des hommes.
réjouit. Les marcheurs obstinés, les cèdres solitaires, qui ont pour toison d'or le doux nom de cette île. Certes, nous sommes des femmes et des hommes, marchant sur cette terre en quête de lumière. Certes, nous sommes étoiles dans la brume, enfants de la polaire, volant l'univers. Notre pays, pays d'ambre et de pierre, chaque heure de la mort, l'élixir de la vie, où la sève jaillit du chêne titulaire, à sec d'un mort, épée de magie. Certes, nous sommes des femmes et des hommes, marchant sur cette terre en quête de lumière. Certes, nous sommes étoiles dans la pomme, enfants de la polaire, volant l'univers. Oui, je les range. Et je voudrais bien soumis au fond de votre grange. Mon pauvre ami, la grange est pleine du blé de la moisson. Donne-toi donc plutôt la peine d'entrer dans la maison. Au moment tout va bien. Il est très fort. Bon, bon monsieur, je suis trop vieux, quel gâchis vous ferais-je? Je suis pieds nus, sale et gros et tout couvert de neige. Mon pauvre ami, quitte bien vite, à deux lambeaux. Fouille-moi ce tricot de suite, chausse-moi ces sabots. Attends de marcher à la banco, j'ai la gorge bien sèche. Mon bon monsieur, baillez-moi donc un grand verre d'eau fraîche. L'eau ne vaut rien lorsque l'on tremble si dans quel heureux. Bon mon ami, trinquons ensemble, goûte-moi ce vin vieux. Mon bon monsieur, on n'a rien jeté le long des routes. Je voudrais avec votre chien partager deux, trois croûtes. Si depuis ce matin tu rôdes, tu dois être affamé. Voici du pain, des crêpes chaudes, voici de la fumée. J'essaie de croire de votre feu ce regard qui me bouge. Êtes-vous blanc, êtes-vous bleu, moi je suis plutôt rouge. Qu'importe les mots républiques que mon royauté. Ne mêlons pas la politique avec la charité. Puis le métayer s'endormit, la minuit étant proche. Alors le vagabond sortit son couteau de sa poche, l'ouvrit, le fit à la flamme, et se dressant soudain, il planta sa terrible lame dans la miche de pain. Au matin jour, le gueux s'enfuit sans vouloir rien entendre. Oublions son couteau pointu au milieu du pain tendre. Alors la grande morale, vous dormirez en paix au
riches, vous et vos capitaux. Tant que les gueux auront des miches ou planter leurs couteaux, vous enverrez en paix aux riches, vous et vos capitaux. Tant que les gueux auront des miches, tant que les gueux auront des miches, tant que les gueux auront des miches, vous plantez leurs couteaux.
3, 4. Gauche, gauche, droite, gauche, gauche, droite, gauche, gauche, droite, gauche, gauche, droite. Souple sur les genoux. Gauche, gauche, droite, gauche, gauche, droite, gauche, gauche.
qu'on perçoit tout de suite aussi, c'est combien il a perdu confiance en lui-même. Combien il a dû supporter, au sein de son éducation, de ses épreuves, cette dévalorisation. Oui. Nous dévalorisons beaucoup de nos enfants, même parfois, de nos familles, de nos amis, de notre rapport au monde. Perte de confiance. Mais alors comment je peux me relier à moi-même si je n'ai pas confiance en moi-même? Puisque la confiance est la clé de toute relation. Comment me relier à l'autre, aux autres, à ma femme, à mon compagnon, si j'ai perdu la confiance, si je ne l'ai pas pour moi-même et en moi-même? Confiance. Me fiancer avec moi. Voilà. Être dans cette farouche volonté obstinée d'être celui auquel j'aspire. De tout mon cœur, de toute mon intelligence, de tout mon sens, de tout mon esprit. C'est aussi l'enseignement de la tradition. Soyez ce que vous devez être. Je crois que le mot avoir, le verbe avoir, n'existait pas en breton avant je ne sais plus quel siècle. Peut-être que tu peux me dire ça en gros? Non? C'est une forme du verbe. On est d'accord. Voilà. Mais arrêtons de faire que le verbe être se fasse avoir, s'il vous plaît. Voilà, parce que quand on ne peut pas développer l'être, on développe le paraître. C'est-à-dire qu'on va entretenir la manière, l'illusion, le factice. Voilà. Donc, essayons. Ce sont que des propositions. La tradition ne vous dit pas vous devez. Hein? Vous êtes obligé de. Elle vous propose l'intelligence, la réflexion, la compréhension, l'entendement intime et profond de vous-même avec vous-même. Il n'y a pas de dictat, il n'y a pas de dogme. Alors oui, ça alimente un peu des peurs et des craintes, encore une fois. C'est pour ça qu'on nous demande des modes d'emploi, des recettes, etc. Ça rassure. Ça rassure dans un monde angoissé. Mais ce n'est pas la solution. C'est pas avec ça que vous faites du vivant pour servir le vivant de la vie. Certainement pas. C'est vous êtes une identité unique, bien sûr. Nous sommes semblables sur bien des points. Mais chacun de vous est une information que l'autre ne possède pas. Une information précieuse, je dirais même pour l'univers. Et vous savez bien que l'univers a besoin de votre vie, de votre expérience de vie, de ce que vous en conscientisez, pour obtenir des informations qui lui manquent sur sa propre évolution. Oh le mec. Oh, vous n'êtes pas obligé de suivre. Ce ne sont que des propositions. Et c'est magnifique d'avoir une tradition qui vous propose. On ne traite pas, elle ne vous oblige pas. Elle veut que vous soyez libre, conscient, responsable. Et bon. Oui, on verra pas, ça sera pas nous, l'électorat, je sais. Mais peut-être, à l'impossible est à nous, mais à Corbian, tout est possible. Alors, en Irlande, nous avons une femme qui a fait un ouvrage considérable sur cela, qui a analysé tout ce folklore irlandais gallois, par rapport à notre calendrier de Colligif, hein. Mais ça n'a pas été fait chez nous, en France. Et je ne sais même pas si en Bretagne, quelqu'un s'est adonné à cela. Bien sûr que la filiation, elle a été compromise. On sait bien ce qu'il est advenu des druides pendant la romanisation. Hein. On sait bien après ce qui s'est passé aussi en Irlande, en Pays de Galles, en Écosse. On a cette historicité. Et on sait très bien qu'il y a eu une part de perdition de cette tradition. Mais je crois aussi sincèrement que même si on n'avait pas pu récupérer, recouvrir tout ce que nos anciens nous ont légué en patrimoine et en héritage,
puisque eux-mêmes détenaient cet héritage et ce patrimoine de la nature et de l'univers, je pense qu'on pourrait encore aujourd'hui, même sans un texte particulier, retrouver, comprendre ce que fut la tradition celto-druidique. Parce que c'est de cela qu'ont été tirées ces conceptions. Il n'y avait pas de livre, il n'y avait pas de prophète, il n'y avait pas de révélation. D'où une telle pensée aussi cohérente, car tout est cohérent, tout est architecturé, comme on disait. La parole elle-même était ajustée, architecturée. Hein? Elle devait sonner juste, elle devait être vraie. Voilà. Et tout cela était tiré de l'enseignement même, de l'observation méticuleuse, rigoureuse, sensible et aimante, mais intelligente, d'un rapport avec le monde naturel.
non pas de vous embrasser individuellement, quoique le cœur y est. Oh. Bon. Parce que c'est vrai que chez les sectes, la cornemuse a une place particulière. On a entendu beaucoup de cordes. Oui, on a entendu beaucoup de cordes et c'est la première cornemuse. Je ne veux pas dire qu'il y a de la ségrégation, voire de l'ostracisme. On y va. C'est quelque chose qui va décoiffer l'esprit. Déculotté. Les certitudes. La main de c'est un petit poil de gel. Thank you.
le soleil et l'étoile de ta main nous guide vers le ciel, avancer dans le sang, à mon quartier de lune, les marées innocents, et l'océan chacune. C'est là qu'il n'est plus de doute. Le sixième prit son instrument, dit adieu à son jardin. Il ne revint que quelques instants, le temps d'expliquer enfin. Ceux qui cherchent doivent partir un jour ou l'autre pour de bon, afin de voir le rêve fleurir, s'il a l'espoir au fond.
cercle d'initiés, un cercle d'initiés. C'est une grande forêt de chênes et de courriers. On y trouve des volants, tout fiers dans leur blanc manteau, les biches courant et gâtées, tout comme des sangliers, au cœur de la forêt, au cœur de la forêt. Ils sont fêtés les saisons, les rites de vie et d'union, ils chantent les jeunes oiseaux, et l'eau coule dans les ruisseaux. Nous y trouvons tous la paix, la mémoire de nos aînés, au cœur de la forêt, au cœur de la forêt. C'est un endroit protégé par les pensées éclairées, mais n'allez pas le chercher, il est ici désormais. C'est en vous qu'il s'est niché, dans vos cœurs charmés. Si vous le voulez, si vous le voulez. Un jour sur mon chemin, j'ai trouvé une pierre, noire, noire, noire comme la terre, belle et si légère, je l'ai mise dans ma poche, comme ça pour rien. Oh, dans ma poche, oh, dans ma nuit, oh, dans mon âme, oh, dans ma vie. Et puis un peu plus loin, je vis une autre pierre, blanche, blanche, blanche comme la neige, belle et si légère, je l'ai mis dans ma poche, je verrai bien. Oh, dans ma poche, oh, dans ma nuit, oh, dans mon âme, oh, dans ma vie. Et puis un beau matin, tout en cheminant, rouge, rouge, rouge comme le sang, belle et si légère, je l'ai mise dans ma poche, et c'était bien. Oh, dans ma poche, oh, dans ma nuit, oh, dans mon âme, oh, dans ma vie. Oh, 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 et si tu cherches ton chemin, prends ces pierres dans ta main, marche, marche, marche comme tu dois, belle et si légère, tu trouveras la joie de vivre tout ça. Oh, dans ta poche, oh, dans ta nuit, oh, dans ton âme, oh, dans ta vie. Oh, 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 oh.
Alors comme cet univers celtique est éminemment aquatique, en me promenant sur les côtes bretonnes, j'ai rencontré une selkie et elle ne m'a jamais quittée. Quand des plumes d'océan, pas de plumes pour l'argent, mais le sel qui court entre les mains dans le collier, ruisselant, réveiller le narwal dans la dune ou l'opale, plonge lentement entre les ondes des eaux profondes, en chantant le malheureux pas mouillé, le rivage aux ombres glacées, pour amener des canaux du large, coquillages égalés, sur le roc de sel dévoré, le ressac vient nous fouetter, le visage emporté par la vive pluie, et le cœur sonné dans les mécaniques, par l'écume d'océan, par le brume pour l'argent, mais le sel qui trouve entre les grains dans le collier, ruisselant, horizon au regard brillant, le soleil rouge vacillant, descendre le soir entre les mondes, vers le lit des amants, de la chambre mi-au blanc, qui ressemble au sable mouvant, accueillir les corps qui s'enfoncent dans le cœur du voisin incandescent, pour l'écume l'océan, par le brume pour l'argent, et le sel qui trouve entre les mains dans le collier, ruisselant, au loin la lumière a tourné, le vieux phare embrumé noyé, le bateau a battu ses voiles, il est seul malmené, dans le calme enfin revenu, les étoiles ont réapparu, le voyage a pris de plus belle, la voilure ruisseau détendue, aux écumes d'océan, à la brume d'eau d'argent, mais le sel qui trouve entre les grains dans le collier, ruisselant, au matin de gris et de blanc, l'albatros et le goéland, étendant toute leur envergure de planeurs ascendants. Mon bonheur d'une leçon, je se perds entre les courants, là où l'on rêve un peu dur, sur les dunes repose le vent, pour l'écume l'océan, à le brume pour l'argent, mais le sel qui trouve
on est toujours dans les eaux, c'est un monde aquatique, un monde celtique. Et il y a la marée haute et puis il y a la marée basse. Et quand nos cœurs sont en marée basse, on fait ce qu'on peut pour faire remonter la marée. Et puis l'été, parfois, la Loire est basse, très très basse. Et un été qu'elle était très très basse, il m'est venu une mazurka. S'il y en a qui savent danser la mazurka, ben vous pouvez vous lancer.